bosan banget aki-aki biasa nak ayah di dia ya. Duh aing mana ya? Aing yang aing bosan lah aki-aki biasa nak ayah di kebun samput. Coba aing ke dia ah. Jancan sarpi. Jelma tuh sih dia kurang di sorangan jelma. Oh jelma Jawa tuh. Jelma buta sorangan berian kurang ah. Mang, keneangan jalan mang. Jangan keneangan jalan. Tadi budak uji jacan. Oh. Emang kurang antar kan mang? Jangan.